Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Zaidan Fikri Ali, mahasiswa S1 Keperawatan Kampus UPI Sumedang kelas 1A. Di sini saya akan melakukan praktek teknik napas dalam dan batuk efektif. Namun sebelumnya, mari kita mencuci tangan terlebih dahulu supaya higienis dan bersih dan menggunakan masker. Baik, di sini saya sudah menggunakan masker, sudah mencuci tangan. Nah, dan siap untuk melakukan teknik batuk efektif terhadap pasien. Nah, teknik batuk efektif ini indikasinya dilakukan terhadap pasien dengan gangguan pernapasan, pasien dengan infeksi saluran pernapasan atas, pasien dengan asma, pasien pasca operasi, dan pasien bed rest. Mari langsung saja. Sebelumnya ada beberapa barang yang mungkin perlu dipersiapkan untuk teknik ini, yaitu bantal sebagai sandaran pasien, sprotum pot untuk bekas sekrek pasien, tisu untuk membersihkan residu sekrek pasien, dan segelas air hangat untuk diminum oleh pasien. Hai, nama saya Zaidan dan sini saya akan menjadi perawat yang akan menangani kakak sekarang. Nah, sebelumnya nama kakak siapa nih? Zahra. Zahra, dipanggilnya apa ya? Ara. Ara ya. Oke, Kak Ara. Kak Ara ini asal orang mana? Bandung. Bandung ya. Sekarang menetap di Bandung juga. Oh iya, baik. Perasaan Kak Ara yang dirasain sekarang apa nih? Deg-degan. Deg-degan. Ada keluhan apa gitu, Kak? Batuk dong. Batuk doang. Kalau posisi nyaman nih, nyaman, baik ya. Di sini saya akan menjelaskan prosedur yang akan saya lakukan terhadap Kak Ara. Saya akan melakukan teknik napas dalam dan batuk efektif. Nah, apa sih itu tuh? Teknik batuk efektif adalah suatu teknik pernapasan yang digunakan untuk membantu mengeluarkan sekrek pasien supaya jalur pernapasan pasien itu lebih lancar gitu. Nah, di sini saya sedang persiapkan yang dibutuhkannya ada tisu, ada sputum, dan ada air hangat ya. Nah, pertama-tama saya ingin Kak Ara untuk minum air hangatnya dulu ya. Nah, pertama-tama saya ingin Kak Ara meletakkan tangannya di perut seperti ini. Boleh serut tangan boleh dua-duanya, yang relax aja ya, untuk merasakan napasnya Kak Ara nanti. Nah, gimana sih caranya melakukan teknik napas ini? Kak Ara tinggal tarik napas sedalam mungkin lewat hidung, lalu dibuangkan perlahan lewat mulut. Lakukan sebanyak 3 kali. Nah, nanti setelah buang napas yang ketiga, seperti itu, Kak Ara tahan napasnya selama 3 detik. 1, 2, 3, lalu batukan. Nah, mudah dipahami? Oke, baik, mari sekarang mulai tarik nafasnya. 1, tarik yang dalam, tahan. 3, 2, 1. Nah, bagus. Baik Kak Ara, teknik batuk efektifnya sudah selesai. Silakan Kak Ara untuk mulai beristirahat kembali. Sekian dan terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Zaidan Fikri Ali, mahasiswa S1 Keperawatan Kampus UPI Sumedang kelas 1A. Di sini saya akan melakukan prosedur postural drainase. Namun sebelumnya, mari kita mencuci tangan terlebih dahulu agar steril dan higienis dan menggunakan masker. Baik, di sini saya sudah menggunakan masker dan sudah mencuci tangan dan sudah siap untuk melakukan prosedur postural drainase terhadap pasien. Namun sebelumnya, mari kita mempersiapkan alat-alatnya terlebih dahulu. Alat yang dibutuhkan yaitu air hangat untuk pasien, handuk, stetoskop, sputum pot,
dan tisu untuk membersihkan residu sekret. Halo Kak, nama aku Zaidan, perawat yang akan melakukan tindakan terhadap kakak untuk saat ini ya. Kalau boleh tahu kakak namanya siapa ya? Zahra. Zahra ya, dipanggilnya apa? Ara, dipanggilnya Kak Ara ya. Kak Ara ini asli mana? Bandung. Oh iya, gimana perasaan Kak Ara sekarang yang dirasain? Sedikit sakit. Sakit ya, terasa serak dan ada yang mengganjal di bagian dada ya. Baik. Nah, di sini saya akan melakukan prosedur postural drainase. Nah, untuk itu mari kita langsung aja ke tindakan ya. Mengambil stetoskop. Coba ke arah nafas. Dibuang. Tarik nafas. Buang. Tarik nafas lagi. Buang. Tarik nafas. Buang. Nah, baik. Pengecekan menggunakan stetoskop bertujuan untuk mengecek apakah ada sekret yang menyumbat di area paru-paru atau tidak. Nah, baik. Setelah ini saya ingin Kak Ara untuk duduk tegak. Apakah Kak Ara bisa? Saya sih. Mari agak maju Kak. Lebih maju lagi. Di sini coba. Lagi Kak. Nah, lalu saya ingin Kak Ara minum air hangat ini. Sudah Kak? Baik. Setelahnya mari kita pakaikan handuk ya. Sudah ya Kak ya? Nah, di sini saya ingin Kakak mempertahankan posisi ini selama 10-15 menit. Apakah sanggup Kak? Sanggup ya. Baik, setelah 10-15 menit. Nah, baik, karena di sini saya ingin Kakak untuk melakukan prosedur teknik nafas dalam ya. Kakak sudah bisa kan ya? Sudah, baik. Siapkan seputum pot dan tisu. Baik, Kak, sambil tarik nafas ya dalam-dalam, lalu dibuang pelan. Ayo. Sambil menepuk-nepuk punggung pasien. Jatuhkan. Bagus. Kalau sudah, pijat pelan punggung pasien seperti ini. Ulangi terus prosedur sampai sekret rasa berkurang. Baik, segitu saja prosedur postural drainasenya. Sekian dan terima kasih.